bastantes. Y bueno, ahí están los peces. Nunca he tocado esta experiencia. Qué maravilloso. Pues ahí está su trabajo. Ahí está su trabajo de estos hombres que se dedican a pescar. Y aquí están los pececitos. En Acapulco, Guerrero. Valió la pena quedarme a observar. Aquí estamos la gente presenciando este trabajo tan lleno de esfuerzo, porque la red es bastante grande. Todo esto es la red y son bastantes hombres quienes participan. Y no sé cuánto, pues ahí están. Sí, parece, se ve a simple vista pocos peces, la realidad es que no. La realidad es que es bastante lo que nos brinda la naturaleza. Ahí está. Aguas, aguas, morro. ¡Ey! Aguas. Ahí está. Ay, hay que tener cuidado con los erizos, se pueden lastimar. Se pueden lastimar, ahí están los erizos también. Y bueno, qué fascinante. No me había tocado esta experiencia. Estoy muy emocionada. Y esto es México. Y esto es Acapulco, Guerrero. Wow. Me encanta. Esta es la costera, toda la costera, en este maravilloso puerto de Acapulco, Guerrero. ¡Qué gran experiencia! Ahí está la abundancia que tiene la madre tierra. Todo siempre es compartir, y el gran trabajo en equipo que he visto este día, esta noche, es maravilloso.